PNTL identifika ema na'in-rua suspeitu husi kazu na'ok ai-kameli iha Samalari, Baucau. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Investigasaun Kriminál Munisípiu Baucau identifika tan suspeitu ho inisiál JF no DS ne'ebé alegadamente tesi ai-kameli iha área Festau, suku Samalari, postu administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau. I kazu ligadu ho ai-kameli ne'ebé iha Samalari nian, iha dia 22, mais ou menus, iha oras tuku 8, i sasin ka ai-na'in, ne'ebé ho naran Câncio Martins Agostinho, sira na'in rasik rona katak iha ema balu tesi ai iha kintál. Entaun sira na'in-rua konvida malu bá iha kintál laran, i sira hetan duni suspeitu ho inisiál JF ne'ebé iha momentu ne'e iha hela kintál laran, i iha tesi namana sela ai-kameli. Entaun hodi nune'e testemuña na'in-rua, i iha momentu ne'e kaer kedas suspeitu, i suspeitu mós koopera. I koopera ho vítima, i bainhira de'it koopera, vítima sira lori mai uma, i diretamente kalan kedas sira liga ba iha OPS Samalari. I momentu ne'e OPS mós to'o kedas fatin akontesimentu, hodi nune'e lori suspeitu ho vítima sira mai iha polísia. Komandante Operasaun apelu ba komunidade hotu atu kontinua kuda ai-kameli no kuidadu tanba ai-kameli iha valór ekonómiku. Ha'u-nia ai-kameli ne'e primeiru ai ne'ebé Estadu proteje. Tanba ne'e hanesan rekursu ita-nian, i mezmu ita na'in, ita-nian maibé ne'e ita bele pertense ba Estadu ona. Oinsá ita atu promove ita ai-kameli ne'e husu ba komunidade sira ne'ebé kuda no balu ita kuidadu tanba agora ne'e ema komunidade barak mak sempre uza tesi fa'an ita-nia rekursu sira-ne'e. Ho nia valór ke ki'ik loos ba ema emprezáriu sira. Ita tenke halo pria, ita koopera atu nune'e ita-nia sasán rekursu sira-ne'e ita bele asegura i ita bele fa'an mós ho nia kualidade ne'ebé ke di'ak duni. Polísia Servisu Investigasaun Kriminál submete ona dadus ba Ministériu Públiku no kazu ida-ne'e rejistadu ona ho númeru kriminál 0037/SICD.BCU/4/2024. Feliciano Venâncio Belo, GMN.